Taoh wo chini Bru actress Susmita Reang bipodo klái ye chung joto no nangkhruhmo saing ye tong ou. Je nangkhruhmainai bai le nangkhruhlaigra na, are hing ye ma saing ou. Bung khaukchuimo mai yagmo rao no bini mkhu ni dei yo chung khna ye nailaigra na. Bung video post khe ye chung joto no nangkhruhmo saing ye tongmo no. Bo video no share khelai di, chung joto actress Susmita Reang no nangkhruhlaimai na dei. Nung se rang kroi ni nangkhruhmai ya pho, tre keha le mai ni pho tong ou. Sarui kaham nrao joto no, ang tini nrao ni buskang wo phai no phaimai ni karon hing khe, ang miya khe to ang Daily Entertainment channel wo ang Kokborok bai ma sa ha, hingkhe baha brouh to chini Reang kau bchi ya rao pho tong ou, abo ni bai ang Kokborok bai ma sa ha. Hingkhe baohha chini Bru rao bo saphi ou, hingkhe bama kau rao bchi ya rao pho tongphi ou, abo ni bai ye ang taoh wo Bru kau bai khe nrao no ang bchi ye, bchi ri ye sa nai. Hingkhe ang tini nrao no samchumo khe aro se, aini family wo onek problem ktorma ong tong ou. Hingkhe thanai bo mas, thanai mas wo pho bo June mas 30 tarik wo aini amung thoi thanng ha. Hingkhe aini amung ano bera thanng ha. Hingkhe arphuh khe to ang, arphuh khe to joto ni buskang wo nuh phai ye ang chubachu saimai ya. Ma hingkhe baha brouh rao to ano sanai jiter meter, baha brouh to ang ar khe album rao khe tongmo kmangmo. Hingkhe ma akhe de rang rao problem phi, baha to onek se hamya sanaima rao tong ou, hingkhe nrao pho no si ou, baha brouh ar khe rao khe sanai hing ye ang help rao saimai ya ha, lachimo bai krimo bai bai ang samai ya. Abo ni bai ang tini nrao ni buskang wo ang onek problem ktorma ong tong mi, ang nrao ni buskang wo ang phai mani karon hingkhe ang aini ang phaiyong amung tong pho chini no, bung thanai bosor ni bo Durga Puja ong ni skang wo accident ongmo, hingkhe taoh pho hamya kho, hingkhe bo naji rao no thiri tong ou, hingkhe mthi rao thiri tong ou, hingkhe hamya kho. Prai 20,000 hing ye sale sawar pho hamya kho taoh pho, hingkhe taoh bo bosor bai khe 2 bosor se ong tong ha. Hingkhe aini amung pho no skang chini hamya le klái ou, purbe ang chrai tong pho chini amung pho hamya klái ou. Hingkhe amung ni phuh pho onek puja tuja rao khelai ou, aokchai rao phnuhlai ou, hingkhe baha para ni brouh rao to aokchai rao no believe khe phimo ba. Hingkhe ang pho no purbe believe rao le khe ou, hingkhe baha brouh to ham pho mai ou, aokchai rao le pho hamya sami ya. Hingkhe ham pho thanngphi ou, hingkhe onek to puja asta khe ha, amung arphuh se hamya, hingkhe abo ni bai ni ang to onek doctor kaham kaham no tnang chu, hingkhe chung to tnang chumo no, apa pho no tnang chumo no, aini apa pho chota mota job khe le khe ja ou, hingkhe agriculture, government chakri, DM office wo Johornagar wo, aini apa job khe ou, arphuh abo chakri bai bini kulau ya, rang poicha kulau ya. Ma hingkhe onek jara family chalaonai brouh se si ou, rang khe crisis ong. Hingkhe family ktorma chalao to anai. Aro ni bsing se big time phi ou. Hingkhe porainai pho tongphi ou, ang pho no pore tong ja ou. Hingkhe taoh wo to ang bo course complete khe mai ya tha. Amung je somoi klái ha, je somoi aini mpha ni accident ong ha, hingkhe no obo brouh nai kroi, hingkhe no obo thanng ye nai yo. Hingkhe abo ni karon no ang pho no kaham khe college rao attend khe mai ya, kaham khe college class khe mai ya, final exam pori ruh mai ya. Abo bai aini pho no drop ong mi dei no ong tha ha. Hingkhe onek se problem, family problem ktorma phai tong ou hingkhe ba. Arphuh kosto mosto khe apa ni je rang tongmo bai, chung je chini rang tongmo bai pho no amung no chung doctor wo tui ja ha. Hingkhe doctor tui tui pho amung ni bai puja khe ha, no obo puja khe ha. Hingkhe bini bai ye chung onek chesta khelai ha. Ekdom thanng ha chung Ambassa wo skang apa phnuh sao tong ou, hingkhe ang khe toro wo Agartala wo nang phuh wo, hingkhe Ambassa wo skang tnang ha, hingkhe tre keha zaga wo skang phnuhmo sale sa ha, doctor no operation khe ni nangnai, osuk doctor no sale sa ha, hingkhe bung no operation khe ni nangnai, bini le appendix rung hing ye ta ha skang wo pho no sale sa ha, hingkhe ang phuh wo chung, ang phuh wo tnang mai ya thanng ha, apa no, ang, apa ni pho rang rung kroi, asuh rang pho problem, hingkhe abo le skang wo to ang ni Silchar wo tinang ye no chung tuilai ha, hingkhe tei bai ha tui di hing sa no tui mai ya thanng ha, hingkhe rang khong rang poicha to nang ou hingkhe ba. Je zaga tnangnai pho, boidon thik tnangnai pho, aokchai boidon nai ri nai pho rang poicha le nangmo ba. Hingkhe chini to rang kroi, chung pho no family cha ja ya, chung pho chuh ja ya. Hingkhe abo ni bai ye, ang lachi phuh youh ya khe nrao ni buskang wo tini ang nrao no chubachu ma saing ja ou. Karon hing khe taoh wo, o, amung no to, o, thangmai ruh jaya. Hing khe taoh wo je thang tongnai no pho ang hamri ri mai no, aini ang mphaiyong no hamri ri mai no hing ye ang no buskang tini ma phai mi se. Khe nrao je nrao mai sa, je nrao ri mai su, nrao ri ja di. 09, bo number wo ano send khe ri di. Hing khe asuh no nrao joto no ang khakchangma yaphaih ja ou. Ang nrao joto no hambai, khakchangma yaphaih ja ou, nrao joto ano help khe ja khe, chanai. Asuh no tini ro no ang kau pai ja nai ha.